Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat itangal daw rambakan tayo, ti pannakaidaton, ti Basilika, ti Lateran. Kas kada tayo, rambakan tayo, ti pannakaidaton, ti simbaan tayo. No tutuusan tayo, napatpatagpay da ito yung MDL daw, ti piyesta, ti patron tayo. Tanay pasdet na ita simbaan na bendisyonan na konsagraran. Agdaydayaw tayo iti Diyos, agyaman tayo, ti panangipasdik na ti simbaan, nga iso ti pakaagasan, iso ti pakapasantuan, iso ti mamagbalin kada tayo, nga napudpod no nga anak ti Diyos. Tapno nga rin may karita ang makiranod, iti dahi na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yung tangay mamati tayo, ti Diyos manang naasi, ken managaya. Sika anay ibaon, nagnapaimbagan dagiti puso nga agbabawi, Apo, kaasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabang dagiti managbasol, Kristo, kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabawit na kami, Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag na agnanayo. Mintay dayo ti Diyos, babandi pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kalatwan, ito'y dadakapyan, kadagiti tatawan ay pagtibayan.
Kumararag tayo. O Diyos, babaan ti si bibiyag ken napili a bato, nangisagana ka ti agnanayon na pagtaengan ti dayag mo. Yat addam ka ti grasya nga ipaay mo iti iglesia, tapno da kami anapudno ken ka. Umado ti bilang mi ket agdakkel tinailangitan a siyudad a Jerusalem. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Ezekiel. Insublinak ti lalaki iti pagserkan iti templo. Adda ubbo nga gapu iti sirok ti pagserkan ket agpadaya ti ayos na iti lugar a sinangwang ti templo. Agpababa ti ayos na alumasat iti akinabagatan a paset ti altar. Inuwarnak ti lalaki iti masakupan ti templo, ket impagnanak iti akinamyanan a ruangan, sanak inturong iti akinruar a ruangan a sumango iti daya. Adda basit nga ubog nga agayayos iti akinabagatan a paset ti ruangan. Kinunana kanya, agayos daytoy adanong iti daga nga agturong iti daya, ket agtarus iti tanak ti Hordan, ken itinatay a baybay. Intun dumanong itinatay a baybay, pasayaaten na tiraman ti danon. Sa dinuman na pagayusan daytoy a karayan, maddaan iti amin nakita ti animal ken ikan. Pasayaaten daytoy a danon tiraman, ti danon tinatay a baybay. Mangted iti biyag, iti sadinuma na pagayusan na. Iti agsumbangir nga igid ti karayan, agtubunto ti amin nakita ti kayo amang ted iti taraon. Dinto malaylay dagiti bulungda, ket didanto agsarde nga agbunga. Binulanto nga adda nasaya at abunga da, gaputa kanayon ang maayayusan da iti danong nga aggapu iti templo. Agbungan to iti taraon dagiti kayo, ket maaramat nga agas dagiti bulungda. Ti sao ti Apo. Adda karayan amang ted ragu iti syudad ti Dios. Ti Dios ti kamang ken tigsa tayo. Si sasagana at tumulong iti templo ti riribo. Ditay ngarud agbuteng uray no gingined, ket marga ay ti bantay amay gabor iti taaw. Adda karayan amang tedrag o iti syudad ti Diyos, iti nasantuan na pagtaengan ti kangatuan. Uray ka ano dintuman ano iti syudad, taiso ti pagnaedan ti Diyos, parbangon kailaeng tulungan lang. Tayo ti Apo man nakabalin amin. Ti Diyos ni Jacob ti kamang tayo. Umayo kitaen ti inaramid ti Apo. Imutektekan nyo dagiti nakaskas daaw nga inaramid na ditoy daga. Ti may basa na adaw iti muna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Da kayo ti templo ti Diyos. Da kayo ti patakder a binangon ti Diyos. Babaen ti panangaramat ko itinsagot ti Diyos kanya. Nagtrabaho akas maysa analaing patakder. Impasdek ko ti pundasyon ket sa balimet a tao ti agpatakder iti rabaw na. Ngem naannad kuma ti panagpatakder iti tunggal maysa. Tain kabilan ti Diyos ni Hesu Kristo, akas may maysa, ken kakaisuna a pundasyon, ket awanen sa bali. Diyo kadiam mo, ada kayo, templo ti Diyos, ket agtalinaed ti Espiritu ti Diyos kada kayo.
Ngarod, ti siya sino man amang dadael iti templo ti Diyos, dadaelen tumet ti Diyos. Tanasantuan ti templo ti Diyos, ket da kayo amismo ti templon. Ti sao ti Apo. Tipang nakaiwaragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Asidigan ti Pasko dagiti Hudyo ket napan ni Jesus ijay Jerusalem. Iti templo na danon na dagiti aglaklako iti baka, karnero ken kalapati. Kastamet dagiti agsuksukat iti kwarta as itutugaw iti pwesto da. Nangaramid ni Jesus ti pagbaot atali sana pinaruwar dagiti amin a baka ken karnero. Binalintuag na dagiti lamisaan dagiti agsoksokat iti kwarta. Inwarawaran na ti kwartada. Binilin na dagiti aglaklako iti kalapati. Iroriyo dagitoy kinunana. Diyo pagbalinen atsendaan ti balay ni Ama. Nalagit dagiti adalan na ti kunatin na santuan asurat. Ti panangipateg ko iti balay mo o Diyos kasla apoy asumsumget ti uneg ko. Gaputi naramid ni Jesus kinuna dagiti Hudyo ken kuana. Anya ti maiparang mo amilagro kada kami amang ipakita iti kaluntegam amang aramid iti daytoy. Rebbaan nyo daytoy abalay ti Diyos iti uneg ti tallong aldaw. Ket iti uneg ti tallong aldaw banguneg tumet laeng. Insungbat ni Jesus. Kinuna ken kuana dagiti Hudyo anya bangunem met laeng iti uneg ti tallong aldaw. Nabangon dahi ti templo iti uneg ti 40 ket 6 atawen. Ngem ti templo asasawan ni Jesus iso ti bagina. Isot gapuna nga idi napagungaren ni Jesus. Nalagit dagiti adalan na ti asinauna daytoy ket namati da iti nasanton asurat ken ti insao ni Jesus. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Nang baga rabi tayo amin ako. Congrats ka dagitoy na nga ba? Iso ti kung kunak nga rambakan tayo. Kadagitoy na aba. Karugyan nyo at kampanyatatan parang to no after 2 years. Tatay tugawak ita nga mga simsim pa dayta cellphone para iti dayto live streaming tayo. Masikuranak lang tatano og tugawak dayto pantalon ko. Nasutsot di jay nga topi na di babana diyan timukod niya. Kano masutsot na ipag na mabaddet mo. Kadaman kunak magkadagitay kabalay ko. Saraitan nyo man, amoy iti sarait. Daitan nyo man nga ko. Malipatan damang mo daduma. Hindi na minsan sinarsarait ko. Nung ti sakit ko gabi no sakti agdait. Diyak nga agtalag di may sa siglot. Ijay maudinan no ilak ko. Dugli-duglit nagbukol tong. So nga orin da jay brief ko no kasi no dati saraitat ka nabukol to. Di jay ka na natay dugli-dugli nga dati atajak nga agtalag di maminsan na siglot. No amoy at agsarait. Kayo nga nalaing ti makina siya, kanya kamo ti makina, dahil agsarait nga manual, nudad duman o apuraka, iyad dayo mo, agabok ukap to, maglaan dahil dait mo, no. Kinkin nandiyaw kinmanan ti dait, ide. Agsarait, kunana, repair. Mabaling mga ta, isungur ti kong kuna. Gapulaan dahil ta, agsot-sot-sot nga gayadan nan.
puuram di pantalonan, huwag na ibalin mo. Kano ma-repairable laki di, mabalin mga isalakan, ha? Kung maji postiso, maikat di may sa, ibalin mo, nanginamot. Mabalin mga idagkat mo pa ilaan, di may tibang, si ata may idagkat, ano, adag bukbukol na, nasakit to di guguk mo na, kasi wala. Aras lahat na may sa nga, hindi nabiitak pa nga na-ordenan. Imun unang siya na padi nga na-ordenan. Imay. Kaya patpatan kami, patpatan. Balin nga naunag di patpatan na. Kaya ko na, kasla maupupay. Napaya nga maupay ka. Ngamin, di jay incorrect din na-ordenan na kaslamat nga iso ti makasama. Kala ka sila daytay kunadan ang daytay maliwayan na mga karina basol nga taa kada kwa kanya nga ruti plano kasla daytay maupay rumwar kasla madinan kaya adot pa kaupayan na dadto magagagaw mula pati parokyano nga mumauawatan masayati sangon-sangon dilikod ibilbilang na kamagayam. Damor nga yasidag mo di bagim ka, damor nga maamon da ka ni, apan da ka magaya mong kilkilaw, kumaupay isuna, kakunakan niya na, apaya, no repairable laki di, na mabaling lakad nga i-repair, apaya nga dadaulan, kung kunak ay di dayjay, di ka order ko pa'y laong dayjay. Kagpay so kunakan niya na, ang kas pangarigan, in 10 years, nagpatagdar ka timay sa building na dakil. Tatan ordenan kanal pasen day ta building os sa remon kagapula ka dita nadadaol di turnab na amuyo turnab in Ilocano turnab tayo edi balunat ha di turnab tayo kada ikas jay mga balunat no di si arlansa nga iti kilom sa ikas jay ha apay kapoy. Usually ti dornab ti CR kadigat no plastic agkulaw-kalaw tinto pag dornab mo lansaam ta into no daytay isarang ko kasi mo nagkaw ito antay kapoy gakunakan niya na dito may building mo gapula ka dito nadadaol ti dornab na puura mo paborbor mo data nga buildingan gapulaan di may sa nga dornab nga nadadaol wano saan nagtagtag naghimisit di bubita di mo no ti building ka kararamid mo no tabalayo ka maya ngam after how many years ka agtagtag tulata adang tulata dadakol na kaysa ti kunaktan niya na gapo ka dito ni may sala nga tagtag di bubita nga tanghimisit you will destroy the whole building kinagregregatan ti manumatawon pinagkuan kuma no repairable mabalimot nyo no ma-repair, no kaya ma-repair ng tadurunab o na, no kaya mo ito i-repair mo, no haan mga lagat ti karpintero, no repairable, i-repair mo, no haan, anya nga rutin mabalin mo, ipa-repair mo Unless no na gangganadan, nag-shake amin na foundation ng nga mabalin balbaliwa mo. Kasi mo lang, kaya rin niya ako Jesus, anya ti sarsarita na templo, pinagbalinda, dimining di templo, napukaw, apaya pinagbalinda nga business center. Pinagbalinda, paglakwan di pagaw, dagiti maidato, pagsupyan ti kwarta nga dasaor na, nagbaling nga pangwartaan, haamutin nga pangilawlawagan ti kwarta ay sa uni ako Diyosan. Kanya din naramid na binaot na dagiti baka kada pinaruan na kalapati, baliktad na nila misaan da, riniper na, ornusan na. Isubliyo ti imahin na kayat nga sa isubliyo ti imahin na dahi ti templo, dahi ti kat pagkararagan. Isubliyo ti langan na dahi ti templo pagkararagan, no mariper mabalit pa Iso nga sinimpanan, nung tinaununag nga ibagbaga ni Apo Jesus dahi bagina. Di bagina ni Apo Jesus, patayin nyo, ribbaon nyo na iti templo, pagungarat, bangunag ti talungal na gayang bagina. Kadisayin, datayo ti bagina, ni Kristo ti ulo, datayo ti bagi. Kano madadaol, lumapukaw di essence na isugarod na adda pang repair, adda garod kumpisar. No nagbasol na ilaw, ano rin kasama kadagsan na basol, isugarod na adda pa nagbabawi kung pisar. No repairable, no mabaling nga i-repair. Haam mo nga, alaan tabak mo, burbura mo.
Di same oray niya ti ang gulat ti panagbiag tayo, yung relasyon ti ang asawa. No repairable pa ilaang, guring marigligata, no mabalin ang ma-repair, mabalin ang repairan. Tanagregatan yun na ita. Kasi wala ang iba'y panagkakaaruba, iti relasyon tayo. No mabalin ang ma-repair, ma-repair. I-repairan, hamo nga ibang lang, di buo nga tao, gapulaang iti may sa akamali. Kasla kung mata anak mo, binilin mo, awan di agtaktakaw, nailawan, ubing nga ro, nangalabain ita wallet mo, nasaki inakon mo ta, pagtaya mo kumaga, nagmayat di tagtagainag mo, agpupungtot ka. Kagapula dahil ba inti nga inala na, kasi ano pa nang repair mo? No, daduma ka, mabalin mga, bawal mga mitagpaltik ti iman, tayo di ka rin kagpaltik na iman niya, una sa, i-explain mo nga, hamwa ko, hamwa, repair na ro. Alam nga, ibang lang mo, ipadawat mo di anak mo, na ipurwak mo, tabaybay kapulaan na diyang inaramid na. Kasi yung malaan ti relasyon. Uri ni Apo Diyos, kaya isugarog na data dito simbahan, isugarog na umay ti agkarkararag, isugarog na umay tapata, may sa day nga reparation of sin, di mo? May sa pa nang repair, nga lumadin dyan kaungganan, isugarog na at data yung itisaklam na, taumay tayo nga rod simsimpaan, taawang mo ti perfect, sinaya ti balay nga awan ti tagtag na, awan ti madina, sinaya ti perfect ti balay na, agtagtag tulak tamo di gater mo, nagalis tulak tamo di agdang mo, maikag ko, uno saan, maiganton tulak tamo ta cutics mo, dyan ti ruangan nyo, dahil ti krrk ko na nga screen, marurod kan tumo laan. Amin, awan ti perfect, kas dyan maglaan kanya tayo. Ngam no mabalin a reparan, mabalin a simpaan, uray ti ko ni Apo Diyos, uray ti simbaan na kas dyan mo, datayo, bagi na tayo ni Apo Isus. Bagi na tayo. Kaya na tayo isugar na umay tayo kamang ditoy, isugar na umay tayo at kararag, tapang repair na at nakamali. Kasi maglaan ati attitude tayo kung makinikabsat tayo. No, adda kamali ni kabsat mo, ikam ti gundaway na nga agbabawi, ikam ti gundaway na nga mga palantag. No, nagkamalin ta pagbabawian na ako, nagsaya at nga attitude. Tinakaro na yung pagbaba, nagkamali ka, han nga pagbabawian. Nangurunan tila makitkitam kakamali ti kakadwa, ay sos. Narigat day dyan, han nga mariper day dyan. Tila makitkitam ka day dyan. Sugurog na agsisin nalakan tayo, isugurog na agtikin narabay tayo nga mang repair, mang simpa. Isugurog na adda kong pisar, adda na santon amisa, umarararaw tayo laan ti panang repair na. Taawang mati perfect, awang mati kadadalusan kan sa bagay da kay dito ako kadadalusan kay kata kadadalusan nga ata kapitang tawang kalaban na. So nga maya nga ta nganti jay kung kunan na isugurog nga do not destroy kalawas di malagit yo di kay imbaga ni Apo Justin ni jay ni naganan jay inya nga syudad di jay di kunan na dalimang agbabawi patayon ka di dahil niya gumura ba di jay suduma well kano ay nga bainting agbabawi ripuugam ka di templo ha ay syudad haan kano sa nga pulo haan nulimlima di agbabawi ripuugam haan diyan apaya kayat nalata ni Apo Diyos di jay adalata lugar adalata ruangan ti panag babawi isalata nga rod nga adalata panag-repair adalat na panang simpa numadi adalat na panang simpa kanuhan mo kayat ti panang simpa na kan is-stricto kang niya po Diyos si kante agbalin a Diyos sa bali ti kayat niya po Diyos ti kayat na isugurog na dagi gagayim na dagitay prostitute dagitay kunada nga agsingsingir iti buis dagitay kunada nga hangakay kayat ti gimo taapaya kayat na agbabawi da, masimpada, agsublida, kengkuanan, kinaarami da kasta. Katapta da ito simbaan, latiran pa nakaididikar na pagyamanan tayo, ti pa nakaididikar da iti simbaan. Tanuawan simbaan, diya ka mo, nakasano nga na iwaragawag ti bagi ni Kristo.
Jak amuno kasano man iwaragawag ti Ebanghelyo. So pagyamanan tayo lakta, uray dati simbaan, ada lakta kamalina, taapaya, kamali nga rog tattao nga rog tinagbiyagaan. Awan ti perfect. Mangbiro tayo ti simbaan nga perfect, intay amin ijayo. Baka na kayo dito, mangpatagder kay tuman. Nagitay kung kunat na umalis ita nita, kadakdakul tayo data. Awan ti simbaan nga perfect tapaya, at dalat ta kamali na katatakot na gyan. Nga mabalin, paspasan po nila tati Espiritu Santo, uray pa nakapso. Kasi mula ang di pamilya, uray nakapso, na ganyan nagyan na, no italot na kinapo Diyos, paspasan po nila tati Diyos, uray nakapso. Kasi mula tigimong tayo, uray no managbasol, paspasan po nila tati Diyos. Ta isumor ti mang reprepare kanya tayo. Isuna nga rin tinalay nga karpintero nga, mang sukat kadagi tayo, madi, di kaunggan tayo. No palubusan tayo ti Diyos di, na isuna ti ang trabaho, isuna ti mang repair kada tayo. Lualwan tayo ti mamatiak. Mamatiak, iti Diyos amin naman nakabalin amin. Ito, abugbog tong anak na kinapo tayo. At inumao ti aramid ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Virgen. Nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansa iti krus na kaiket na itanim. Imulog iti ayala iti natay. Nagungar ti may katlungan daw. Imulis sa dilangit kat situtugaw iti makanawan. Agapunto sadyay may mangkong kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamati at met Espiritu Santo. Pacheck met Santa Iglesia Katolika. Ti panagririnnaw dagiti sa Santos. Ti panakapakawan dagiti basbaso. At dantumat panagungar ti bagi ken biyag na agnanay. Panagdato. Kumararag tayo kakabsat at magatayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paayo pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet na pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasanton ni iglesia na. Awaton kadapo daytoy adaton ipaayo mo kadita babaan ti bilag dagiti sakripisyo ken sakramento. Magunod mi dagiti bunga nga inkarkarin gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na ya may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken Disto. Agyaman kam ken kaapo na santon nga ama man nakabalin katag nanayon na Dios. Tasay ka ama nagparabor unay, kayat mo ti agnaed iti balay a pagkararagan mi, ken pangiburayan iti bendisyon mo, ket iti di agresa ta panulong ta grasyam, pagbalinan na kampay at templo ti Espiritu Santo,
ket agranyak kami babaen ti panagbiag a makaayo ken ka. Kasta pay adi mo sardayan na pasankon ti iglesia nga asawa ni Kristo, iso nga iladawan daytoy simbaan. Iti kasta agbalin ang naragsak nga ina gapo kadagiti di mabilbilang nga anak na ken maipadan to iti nailangitan a Jerusalem. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket idaydayaw daga adi agsarday ket kunami. Pudno na yapo di ka akinasanto kat sikati gugwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinan kat ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni apo mi ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno at tutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy tada ito'y tibagi isa may yawat to o maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminong kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamamati. Iti ngarod pa nangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tayo paay mo ama ikari kami nadda ditoy saklang mo katagsarbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami makiranga diti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kami kumati Espiritu Santo. Laglagi pa mong kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parairayon ti ayat na anadyosan. Laglagi pa mat ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papati. Laglagi pa pay apo dagiti kakabsat mi pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awaten kad ida iti sidong taranyak mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranot kam to ken inggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin sa santo. Isuda nakapudno nagserbi ken kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada. Nga mangitantanot ken mangidaydayo ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo irok na imi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayo ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Gintayo mararaw iti ama, ket walwon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayo kumatinagan mo, dumten kumati pagaraya.
Itdan kadakam kaldaw ito'y tiganan mi, ti patinayong aldaw. Pakawanan dagiti basol mi, asmat pamakawan. Ti basol dagiti nakabasol kadakam. Di nakamet ay bayan. Dawatin mi kan kahapot ay salatan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdan kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa kanamdamagan mi, ken iti yaay Neso Kristo, anang isalatan kada kami. Nakuwang dito ay di pa nakabalin ken dayaw, ti agnanay na dito. O apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya aggapukan niya ti kadko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi timinningan, nudi kat ti pamati ti iglesia, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkay kaysa si kang agbiak ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo, kapya kada kayo, kapya. At to'y ni Apo Esos, at iti Kordero ti Diyos, sa mga ikat kada iti basbasol ti Lord, nagasat tayo anayaban, iti daytoy kadayaan. Apo, diyak may kari, may kakanya, iti may salahan na sa kumakarang baktong iti. Kumararag tayo. Apo aramidam at iglesyam dito'y daga, isang atanda,
Amang yan ninaw itiladawam tinalangitan ay Jerusalem, ipaay mo kadi, tadi panagirangod mi iti daytoy a sakramento, pagbalinan na kami at templo ti Gracia, ket pagasaten na kami asumrekto, iti pagtaengan ta gloria. Gapuken Apo may Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nagnanayon nga awan ti enggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Lembaga rabi tayo amin Apo.